Chinram Au Aw thazaang in pe in rak thlir rak ngai ringringtu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuihni hi December ni 9, 2025 a si ih zinglam hrang thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu ralhrang in Bual khuami minung 12 an kai, raltlan pakhat bumpal nga in a thi. Kalaymyo sung veng riat ah hrilawknak kan tuah thei lo ding tiin ralhrang in thu an suah. Pathian hnaṭuantu Chin pa pakhat ralhrang in an kai ih ralkap training tlo nga an kuat. Makui ramṭhen ah ralhrang pakua an thi. Ralhrang 40 an thi timi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai ding kan lo sawm. Ralhrang in Bual khuami minung 12 an kai, raltlan pakhat bumpal nga in a thi. Chin ramkulh Falam peng Bual khuami minung 12 cu Taingen ihsin Falam hon pantu ralhrang pawl in an kai tiah thuhla thei si. Taingen ihsin Falam hon pantu ralhrang 300 hrawng hin Kali Falam lamzinpi zawh loin pumpelh zin an zawh ih tu ah Bual khua an thleng zo. Ni thum lai an caam zo. Cun Kali peng Natchawng khua ihsin Falam peng Bual khua ah ral hong tlantu Pa Caw Caw kum 23 in ralhrang pawl bom kammi a palh ngah ruangah mani ah a thi ih kiangkap khua ah an vui liam. Ralhrang pawl hin hmunram an nor ih an luhnak khuasung thilri pawl an la ih innzuat ṭilva pawl khal duhtawk in an thahsak. Khua an ram nasa tuk tiin khuami pawl hnenin thuhla thei si. Himi thuhla zoh tikah Kali Falam motor zin kapi khua pawl hi an fang ṭheh men thei. Tahṭhimnak ah tu ah Bual khua an um ih Bual khua in Falam an pan leh ding. Cutikah Bual khua, Phaizawl, Farkawn, Simzawl, Bual khua, Simzawl, Lungbum, Kulzam, Lati, Parte, Lumbang, Varung, Zawnglei, Thawi, Hlanzawl, Khuaimual, motor zinpi hlun in Farso, Lunghawh, Khualei, Lumbang, Parte tiin an feh thei. Curuangah lo ti vek ah si loin runral khuahla deuh ih sahimnak hawl a ṭul deuh lo pei maw? Bual khua thlengtu hi 300 lai an si men thei an ti ruangah nuam tete in Falam an pan ding zum a um. Cule pehkai awknak olsam dingin Varung, Var ti vek ah kem tla tuah in an um men thei. Kali in Vuibula ih a ra sotu pawl tla Lumte khua in Lianri ah, Lianri in hramlak horkom lakin Runtiva ah an suk ih Runti tan in Thungthul khua an pan. Hi pawl zoh tikah Thungthul in Falam fehnak zinkap khua pawl hi an him lo nasa ti a fiang. Nitin zikzik in bom an thlak rero fawn. Thungthul, Kehaimual, Sumhrang khuahlun mi um nawn lonak, Lente, Nganzawl, Baila, Falam, Tualzeh, Kehaimual, Rallawn, Zomual, Sumhrang, Tiphir, Laizo, Kehaimual, Zalai, Mangkheng, Lungpi tiin an feh thei. Cule Falam kilhim dingah Lungrang, Lungpi lamah siseh, Surbung lamah siseh, kem an tuah lo ding ti sim thei a si lo. Surbung kiangkap lam tiangin ralring tein um a ṭul ding. Curuangah hi kiangkap ih um mipi pawl hi caan sau deuh raltlan dingah timtuah awk a ṭul hmang pei maw? Ṭih ding ih ti awk a si lo, ralrin tluktu a um lo. Mipi sahimnak ding duhsaknak thawn tiin Pu Ram Duh Thang in a ngan. Kalaymyo sung veng riat ah hrilawknak an tuah thei lo ding tiin ralhrang in thu an suah. Sakai ramṭhen Lairawn Kali khuapi nitlaknak lam ih Chinmi pawl umnak veng pariat ahcun hrilawknak tuah dingin boruak ṭhat hrih lo ruangah hrilawknak kan tuah thei hrih lo ding tiah tini zan December ni 5 ah khan ralhrang hnuai ih UEC cun thu an run suah. Vengkulh ummi Kalaymyo ah hin Tahan, Sanmyo, Ṭawngphila, Ṭawngzalat, Cutungpin, Laitaya le Myohla, Indaikung veng ti pawl ah hrilawknak tuah thei dingin boruak ṭhat hrih lo ruangah UEC lam in hrilawknak kan tuah thei lo ding tiin thu an run suahmi a si. Kali peng thlang lam mipi ralkap pawl control mi le an kau rero lainak uksu 33 khalah hrilawknak kan tuah thei lo ding tiin UEC cun an thusuahmi sungah an tarlang. Himi Kalaymyo sung veng pariat le uksu pawl ah hin December ni 28 ih an tuah tummi rampi hrilawknak ding hrangah a zalen in diknak ummi hrilawknak tuah thei dingin boruak ṭhat hrih lo ruangah hrilawknak kan tuah thei hrih lo ding tiin UEC lam cun an sim. UEC in hrilawknak kan tuah ding tiin cazin an suahmi sungah Kali peng khal a tel ve nain khuapi sung veng pariat le uksu ṭhenkhat pawl ah hrilawknak kan tuah thei leh lo ding tiin thu an run suah salmi a si. Pathian hnaṭuantu Chin pa pakhat ralhrang in an kai ih ralkap training tlawng ah an kuat. Yangkung ramṭhen Yangkung khuapi ah Pathian hnaṭuantu Chin pa Saya Pau Muan Lian cu ralhrang in an kai ih ralkap training tawng ah an kuat thu an sungte pawl hnen in theih a si. Myanmar AG Church Yangon ah Pathian hna a ṭuan ih Pathian hnaṭuantu sinak card neimi Saya Pau Muan Lian kum 23 cu a liamcia November ni 30 zan ah khan Yangon khuapi Pansudan motor colhnak hmun in a tlun lai ah a hlo ih a sungte pawl in an pehtlaih thei nawn lo. Cu hnuah mizan December ni 8 zanlam nazi 5 hrawng ah khan phone in a sungte pawl a rak biak ih Yangon khuapi Yuzana le South Dakota ramri ummi Tingcawng hmat dai ihsin ralhrang pawl ih kaih a ton thu a sungte pawl a rak sim hai. Kaitawngtu Saya Pau Muan Lian cun feh lo theih lo si ruangah feh ka si. Atu hi Zini khuapi ka thleng zo. Tawkfang ihsi cun ralkap training kan thawk ding. Thinhar tuk cun rak um hlah uh, nan fapa ka dam ko. Ka sungte pawl nan zaten ka lo ngai tuk. Thlacamnak sawn in in rak bawm cio sawn ding, tiah a sungte pawl a biak thu hringtu a nu in amai Facebook ah a tar. Makui ramṭhen ah ralhrang pakua an thi. Makui ramṭhen Salin Myuma palik kem ihsin duty ding ih feh ralhrang le palik pawl an rak donak ah ralhrang lam ihsin minung panga an thi ih ralthuam ṭhenkhat an lo ngah, tiin PDF hotu Ku Pi Tu in a sim. December ni 6 sun hnu nazi 2 le minit 36 hrawngah Salin Myuma palik kem ihsin Singsu kem lamah motor pakhat le motorcycle pali thawn duty ding ih feh ralhrang le palik cawrawi minung 20 rual hrawng cu PDF ṭangrual pawl in bom puah in rak domi a si. Minit 45 hrawng nasa ten an kap aw ih ralhrang lam ihsin minung pahnih thi in minung pali in hriamhma an ngah. Hriamhma ngah pawl lak ihsin Salin sizung ih an tuamhlawm lai ah ralhrang pathum an thi bet, tiah an sim. A zate kom in minung panga an thi. Bom kan puah lai ah minung pahnih in hriamhma na tuk an ngah ih sizung an thlen ah an thi. Cun sizung an thleng ih an tuamhlawm lai ah minung pathum an thi bet ding kan thei, tiah PDF hotu cun a sim. Doawknak sungah ralhrang pawl kut sung ihsin G3 cerek bom pahnih, kutden bom pahnih le cerek 30 an lo ngah. Hi raldonak cu Salin peng Pakapha pawl in ṭangrual ih an rak do khawmmi a si ih thi le hriamtuar um lo tein dung an sip thei thluh sal. Cuvek thotho in Makui ramṭhen Minbu pengkulh Saku khuapi ihsin Suiset Daw Phaya lam ih lut hmunram nor ralhrang pawl cu PDF ṭangrual pawl in lamzin ah an rak kap ih minung pali an thi, tiah Minbu pengkulh Battalion 6 ṭuanvo neitu in a sim. Kan dung December ni 4 ah khan Saku peng Saku khuapi nitlaknak lam Khankung khua ihsin Suiset Daw Phaya lamah ralhrang ralkap 120 rual lai in hmunram an rak nor. Cuih ralhrang pawl cun tualsungmi pakhat an kap that ih mino pakhat an kai. Cuvek thotho in December ni 5 khalah Ku khuami mipa pakhat an that bet. Khuatin hrawh ih mipi pawl that rerotu hmunram nor ralhrang pawl cu PDF ṭangrual pawl in December ni 5 sun nazi 1 le minit 30 hrawngah khan Karinkung khua kiang an thlen zawngah lamzin ah an rak kap. Ralhrang lam ihsin minung pali an thi ih ralkap sen thum telin minung tampi in hriamhma an ngah. Cutin an kah awk hnuah ralhrang pawl in ralthuampi le meithal kap phah in Karinkung khua an luhcilh ih inn ṭhenkhat an siatsuah. Khuasungmi pahnih khal an kai. December ni 6 ah khan Lepaṭaw khua palik kem ih thleng hmunram nor ralhrang pawl cu PDF ṭangrual pawl in drone in bom vei thum an thlak sal ih ralhrang pathum in hriamhma an ngah bet. Tu ahcun ralhrang pawl cu Lepaṭaw palik kem ihsin December ni 7 zinglam nazi 3 hrawngin an suak ih Suiset Daw Phaya lam an hei pan. An kaihmi mipi pawl khal tutiang an thlah hrih lo, tiah PDF hotu cun a sim. Hi raldonak cu Minbu pengkulh Battalion 6, Battalion 4, Minbu peng Pakapha le an ṭuanpi pawl in ṭangrual ih an rak do khawmmi a si. Ralhrang 40 an thi. Makui ramṭhen Tayet Kama lamzin ah ṭum hnih an kap aw ih ralhrang lam ihsin minung 16 an thi, tiah Tayet pengkulh Battalion 4 ṭuanvo neitu in a sim. Mizan December ni 8 ah khan Tayet khuapi ihsin ra pawk ralhrang ralkap 30 rual le Kanma peng Zinanta palik kem ihsin ra pawk ralhrang ralkap 40 rual pawl in Tayet Kanma lamzinpi tluan ah kah hnih in hmunram an run nor. Hmunram an nornak san cu ralhrang commission pawl in hrilawknak lem an tuah tum ruangah hmunram control tum an si. Zinanta palik kem ihsin ra pawk hmunram nor ralhrang pawl hi Kanma peng Nanmi Ṭau khua kiang an thlen zawng zinglam nazi 9 hrawngah kan rak kap. Bom khal kan rak puah ih minit 5 hrawng kan kap aw. Hi ṭum ah ralhrang paruk an thi ih hriamhma ngah khal an tam. Asinain ralhrang pawl cu dungsip duh loin Tayet Kanmah lamzinpi tluan hmunram an nor vivo ih Ṭhamphiu khua le Zidunci khua an ram. Cutin sun nazi 12 hrawngah khan Tayet peng Setṭawng khua kiangah minit 30 hrawng kan kap aw sal ih ralhrang 10 an thi bet, tiah PDF hotupa cun a sim. Cuvek thotho in Manli ramṭhen Minchian peng Ceupiu khua ihsi ra pok hmunram nor ralhrang pawl cu bom puan an rak do ih minung 15 an thi, tiah Pitu Ce ṭapuan hotu Bu Maih Khen a sim. Tini zan December ni 7 zan nazi 7 hrawngah Minchian peng Ceupiu khua ihsi ra pok Biusawṭhi hotu Tidayu Muni milai Biusawṭhi pawl le ralhrang pawl cu Ceupiu khua Phayakung kiang an thlen zawngah PDF ṭangrual pawl in an rak kap. Doawknak sungah ralhrang lam ihsin minung 15 an thi ih PDF ṭangrual pawl cu thi le hriamtuar um lo tein dung an sip thei thluh sal. Minchian peng Ceupiu khua ihsin mizan nazi 7 hrawngah ralhrang le Biusawṭhi cawrawi minung 150 hrawng in hmunram an rak nor. Lamzin ah bom kan rak puah ih minung 15 an thi. Mithi ruang pawl hi tuizing ah an urkang, tiah Bu Maih Khen a sim. Hi raldonak cu Pitu Ce ṭapuan, Minchian Danger Dynamite le Pakapha pawl in ṭangrual ih an rak do khawmmi a si. Cun Shan ramkulh thlanglam Phekhung peng le Pinlong peng ramri khalah nasa tein an kap aw ih ralhrang lam ihsin ralbawi bo khat telin minung pakua an thi ih ralkai pahnih le ralthuam tampi an long, tiah PDF palai in a sim. Kan dung December ni 6 ah khan Phekhung peng le Pinlong peng ramri ih um khuate pawl ah ralhrang le PNO Pitu Sit pawl in thazaang tam tuk hmangin hmunram an rak nor ruangah PDF ṭangrual pawl thawn nasa tein an kap aw ih ralhrang lam ihsin ralbawi bo khat telin minung pakua an thih tlunah minung pahnih nung in an kai. Cun ralhrang pawl kut sung ihsin machine gun puakrang meithal zun khat le RPG pukpi zun khat telin ralthuam tampi an long ah doawknak khal a suak pe rero lai ih ralhrang lam ihsin mithi an um rero lai. Ralthuam hriamhrei khal an long pe rero thei. Ralhrang pawl hi mithar an tam, tiah PDF palai cun a sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Zanlam ah thuthang thar dang thawn kan tong leh sal ding.